Akuru ba Njuri Ncheke, ekuru bao na ntigwa cia akuru baria barikitie gututiga ni bakenanirite kiri mambura jaria jathithikite ntere cia Kariakumu gicigone kia Maara. Mworoto jwa kiatho giki ni gutia akuru baba baria bethiritwe bakigita ngugi nthongi ya kweja na mwerekera kiri mantu mwanya mwanya jaria jakuringithia mugongo. Martin Mugambi na riboti iji. Withire bo akuru ba Njuri Ncheke kuuma mbari cia Kariakomo, wandi ya Ganga kiri gicigo mbunge kia Maara, bareta ekuru ba akuru ba Njuri na nkinya ekuru ba ntigwa cia Njuri gukungwira na nkinya kubarombera. Ncheke kuria. Kuria kairi. Agekuru betu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kiathoni giku akuru baba ba Njuri barakatha na nkinya gukumia ekuru baba bao ba Njuri. Mwaka uu tutiritwe akuru ba Njuri Ncheke baingi baumbite gwitwa, ni akui ni taka guti wetitwe, ona baria benditwe batikwigua wega, twi a kubaoera ntuku ya umunthi, tukibarombagira nabo baumbe kwigua kugwatana nafuu, baumbe kuragia, ona baria bakunyua ndawa banyue, na Ngai abatethie baragie. Migunda tenu ya Kamantigwa. Bararigwe no kuuga turathoma, turari university 2 days ya Chuka, na guti muntu utina certificate yawe. Kwogu certificate inu iritithia wira guku bwana Ngai, na timu yaku ya antu 15, bo bukarema tute twitaitie iguru. Bakiongera baugite bo ta akuru ba Njuri bakagwata na nkinya kurigiria mwekuru bantu onthe arakethirwa ari kiri ntura, na nkinya kubagwata mbaru kiri mantu monthe bara bakwenda. Mugekuru nukwaria nteto cia migunda ya Gema. Pole sana. Nitukugeria njuci ni kubanga mikakati. Ikegua iri bo ni kenda definite ciaku ikinyagirwa. Cia last time turarire Kirege, cia last time twarira Kirege. Kiathoni giku ekuru ntigwa ba Njuri baratariria mathina nkutho mara bakurukagira ntugu gwa ntugu, maingi mao mari maminda na nkinya mamicii. Ti uta agekuru ba ntigwa ta ni umwe taiti yakwa ina miaka 10 kotini. Iri njukie nontu bwa kaana bagwatirwa guntu miti igiaturwa. Riu taitwa iu ningirite bwarema, nkandikirwa barua ni cibu, ndirwa no nditangire gikuu nukwirwa mukuru wakwa ari na mukongi, akeija kurete malalamiko ndanenkerwa taito. Riu indi mukuru ii, miaka 10 muka uu ungi akarwejira into cia mukuru uu ri, na ntikwona mbeca cia kuritanga gikuu. Maita maingi mono, ni twonaga ni twatigirwe twi tinka, lakini umunthi ni tukwigua tukenete mono nontu ni baguturirikana, nontu akuru betu baria Ngai eetire bari ba Njuri Nceke, na riu batikuriganirwa ni ti. Na tuguhakikishirwa umunthi, ona tukeja kwona thina o iria twingiona, nontu baingi betu rimwe ni tukuthina mono na miciini, mono mono ki aana baria twatigirwe nabo, bagekara bagitucumburaga. Ngiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.